Tapugulon sa Raubosi. Apurado. Langsung may utong may. Tapugulon kuku. Masuk tu. Dia masih meli. Cerita masih betul. Pengungsian tu saya Sri Babar. Baru namin. Si dito kasihan kurang diuta. Sitohang ay mas. Sitohang ay mas. Baru namin. Sitohang sa ay mas. Ano?
Isoro kami nabuus yang seksi perempuan na ada di Bugatay, Rohot Inasyon. Sebenarnya naking arong rencana namin na buru. Alam pero naking perti acara di sidang arong liway di si acara ni seksi perempuan. Jadi berencana mahami dari kami sudah. Sebenarnya naking na buru na masih bukti na di Banabero kami wana sa tarida akas buboni. Alam mo lihat dari Tuhan, sudah naik akan ada gamai. Di sana beruro kami sian kumat tay seksi perempuan narong dihuriat tay pasahaton turu berduka catian nami tu hamuna na beru bahwa na sarwasa pikira kita di bagasan kuliai rodo kami mabuan eme na marludon na usia dos ni rohata. Mana na semua dia pernah beru di sana haroro nami, parjong-jong nami, marbahabayan mo. Sa Tuhan matutu na pasahat ko nakapasu-pasu na tumamuna taluloy dua tuwa kapino parmon. Gaya ka jolman hasya mo tuwa rinengro jolman ka na marbisu pagkapuhupon. Jala hamua ka na marhamarangi tutulu sa datulo mahamuna di akaw daw ni tuwa rinengro. Jala sa nganin pinagboru haroro nami di son walang eme bot na magludod na trabot kami. Sa Tuhan menapasahat tu pasu-pasu na Tuhan muna. Horas manang kuwatan narong di seksi perempuan narong di gereja tagi KPRP Nagar Rohot Inasyon. Horas mahamu na majalo butima. So ni akan pinasahan ni terlalu roh seksi bukomoding okwe kodolyo. Ang giyak masaluhut na kahata pasugan pasuag gabi mau pinasahan na horholong miro hatu hamu di pas-pasuag Tuhan ni ipanadig ni amata okwe kodolyo gabi makporholas miro hatu julan narit marpos miro hita jal makirip kita di pasu-pasu ni Tuhan napasahaton na silas miroha di tonga-tonga ni keluarga mo tujulan nario di sonro rohani sa tonga-tonga ni huriyay pasahaton semoga tini krans bunga so sadia pe gurang nanor dihamu aman amina nami las marohamu naman calok asa horas mahamu budani hasuhuton horas mahami naro sa tonga-tonga ni huriata suak songoni nang ali-ali muna di bahasa tikyo butima maduduk dihamuna nang sian ali-ali nami pagkaroon sa hali mula tima karot tuwata di bahasa tikyo para tertunduk boy kita di bagasan hai pasang lima terlumui ma di nalang menguruti ulauta keparti pertoleh dari dua nami lima opu ekonomi mereka ma dihamuna sarmuna nama nami dan nami perheladu setengah-tengah berada sok-sokoni bunguan harus setengah-tengah hurai nang dihamuna ada nami diharapuna di bahasa tukion nunga di pasar tamuna dia kenoli kenalingkan sok-sokoni nang marhide dia kata nunga jelas sok-sokoni nang dia kapabahin na muna nang pinasahan muna lima eme na mariluto pagpagir asang dia manuto mahindi tangiyak pangilo muna ibaga sa tikyon mabarti berdoa nila tutuan namin nang timono marunong mahindi tangiyak muna pagkarin na mangil asa bisa patuhat kami tututo kami tagluwi ma di bona hasuludon di paparan ni natutuan namin nang timono di lewat tuhat kami itu kasalan ni roha di lewat tuhat kami nang timono di lewat tuhat kami ibason jelas waksongoni ma nang dihamuna sa luna amanam inanami perhalan sa pangalimuri nang dihamuna sa luna inanami kumuan seksi na sa tonga-tonga ni berada wala sa malipasaro nami diharoro muna di basa tiko dia kadaw dia kanadinggan nang pinasaan muna nang iya mga masing-masing batuhan saha may tututuh hasatan na makarhulaw lima makarhunadinggan ma sipa sa ato nilibata iulota di basa tiko ima marhidi-hidi parton ni nadyajanan alam lima dihamuna lungat nami perhalaro dia mana namin sa tonga-tonga ni berada nang dihamuna kumuan seksi lagi ang natutulan na rin tangiang mahita lang tuhibas mahita tujulan na rin sasongunin nakita na along dito ang atong manihilit sa jemaat GKPRP Nagar dan pusara na kita buat
muna nunga disokkan bisa luhukna berumuna beremuna sahatu ibe beremu akaraja nami dang nama dokata hami alai mangidoh di pangidota do tangyakta asam giat di bertuan ni amata amang oppo ekohon to katiki nanang ro di pasu-pasu di batahita jala dia puli di batahita anggiama di bertuan ni bilang kami di sana gabe makor hotua makor nasa ngapo do takana uli na dinggan tuaka tiki nanang ro katulang do tanguna tulang dina marsak kamu na do hami anak muna marsak marhide parsirangata sian na tua tang alanima di batama na mga pulihita tuaka tiki nanang ro jala dila di bata dengan rohado hota saweron dihida na marhula marburu akkaraja nami dang nama dokon gurang sifat pornani alay takas di diberi kamuna hamu hula nani sama dia hami yang kamuna selu kuberi kami do di bagasan dung marujung molu tulang na tua sahatu dikion nunga tungluja hamuna katulang na tulang katunggane nang bau di son alanima roh hami anak komuna hubok kami ayat natonggi mul na tiyoyi laho si paula ko saloja may di hamuna akahula nami saluhuna sangat dia be na boy tarpatubahan hami saluhuna anak komuna tu hamuna hula nami bosroh nami dang manarita daging dokter di muna alai bang iduan nami tangi ako kamuna hami saluhuna na kamuna to katikinan ng ro asa sigat jang umur jala sigurang pacamora kami katulang aka di natulang kami saluhuna alamima oke jadi katulang do natulang ang giama to katikinan ng ro dilihat di mata asadaw dilaksada hamuna akatulangami saluhuna toka tikina nangro dilihat di mata asadaw toka tikina nangro atong dilaw na dua dohonon nami ya balaga bonana rugum madaho bulunga ya gabi hamuna hula nami bamangi umahami ianak komuna ima tutu asa emesta batu abaringoman ni dekena mumo di bataron sile hotua bahora semahida na marhula marburu hora semadi paro atau sah masulu sah matubatian sigaras ya sahat tu pasahat kami siapa tu kau nami na sesede itu hamuna hula nami basah mahida na marhula marburu sah matu perhorasan sah matu panggabian akatulang dihisip pemburung duson dang nama misahan akatulaku katungganeku alai ba ima zohorotikina ala tungarok mapala sautik ngai nama sautik ngai arok sisa sian akan nahupatupahan ini boha katulakku didok inata dison tu suhuma ipasatani ini narohanani gabe mau lihat mati sih atau beda mang masolo di hami godang belum pada muda mang matu godak so jadi dia kainata di so kami so ayo natong gion kadamang mari godang marliatia salia panggabi parosan ihami na marhula marburu kadamang
paparan yang kita sepinggo. Jalan. Nyama tu paparan ni diopong si dana. Nyama tu tulang kami si jalo panaboli guru bukan. Nadi hutau. Dua. Namar hula marburu tongon apala di bagasa tikyong. Di hamuna saluhutna buru nami, bere nami nang ibe bere nami. Tutu takas mai songon hatani na dua-dua nama dok boruido si batu gogo di hula-hulana. Jalahu hilalahami doi aka amang boru na boru ito bere. Dukon marujungolu na dua-duada. Patuk dohabe neak kami mangalaka. Neang nang nahuborsa kami. Alahubere kami tumacay torok dohabu habe boru nami nalahu mana bore kami. Mauliati madia mata martua de bata. Laus ditongos roha doho bisu di hamuna aka pamuruan nami. Marhideima di bagasan sadarion di naung takas di boto hamuna hami saluhutna hula-hula muna mauas loja di namang ulahon ulaut kai di Roma hamuna lahu manokotami di bokamuma di hami sibangan onadabo songoninang aik natonggi marhidebe adorang sohuinu pami dopena manang hubanga kami nabi nuamuno nung matung sobu uas jala masailas rohanami di bagasa tikyo marhidehima atongan laus buat tono nami mahamu ditangyak nami hamuna saluhutna buru nami tugi jangan neari asa angkiat ma atongan ditupak di pasu-pasu debata saluhutna pardalanan ningulumuna asa angkiat atongan yaka pardalanan ningulumuna ia tujulu hamuna atongan dapotan mahamuna di aik magio ia tujai hamuna atongan dapotan mahamu di apa nalomahi asa saat masongonan idok ni si tua-tua asa siripur ni bakat ma atong tu siripur ni hotang ia tu si hamu mangalaka saluhutna burunami tiur jalalu juma dalan ni pangomongan asa anggiat manupak mamasu-masu ma amata martua di bata tung takas dohu berek kami akan nama roh jala namar bisuk hamuna asa petu aka arina mangihu dia akan nauli naringkan napi nasahat ni debata di tonga-tonga ni hamuna saluhutna barburuan nami asa dohuno nami ma sabala patis maunang mapatis ni sikalangan sabala na mangasi amata martua debata di hamuna saluhutna boru nami ulang maatong adong nari paralang-alangan asa upe asa jalohamu ma hata nauli hata naringkanon asa sahat masolu sahat matubati ang tohumay di rodang ni bulan nunga sahatina di bagasa tikyo masih horasan masih gabian namar hula marburu tajalo ma ima pasu-pasu ni Tuhan butima matutu jadi langsung ini mah dihamu amang par musik nami gabi
Asang giat sa nauli sa naringgan. Tuhami na marhula marboru to katikina ng roh. Tinahu mamaltiyo binatu panghatan. Padamang marihami si tiyo-tiyo, padung umadwa sa asa. Amat raja seluruh nanang inakta suri pada amang raja inak suri pada marsobah habis 10 jari-jari besar 10 sadar musim baju adok kata mau lihat itu amu seluruh ini dinak kakas amang do inak suri pada di pasar tabu tu habis seluruhnya kata pasu atau gabi kata penggabian parwarasani agiat matutu sampai mai tutu di persabuhan nami dua mai diabara nami abing may nang diakuan nami asado honon nami ma ata pangapuan siap kami berutuh di hula-hula nami on idok na tua-tua harbangam ma dalat tuhuta balatut ma dalat tujaru diakka hata panggabian parhorasan o pinasahamu na saluhun na tuhami puami may martongani jauh bodo kami rajan mga pumas mga tema inakta suripada nahupat sang abihani teruma di hamuha dulu nami si jalo papada boli langsung ni manang di pemuda nami langsung di si jalo nami langsung ni manang di hamu ina nami langsia nang di abang kepala desa memang gombi 2 tahun teruma di hamu hula-hula nami nampas hatun nauli raja nami takas do kami holong muna itu hami hasudo di bang tuturio muna di bang ngajario muna tu hami takas do las di pasah tabudo muse hata nauli hata pasugabe tu hami saluna san hami hasudo biasanya keraja mi inak sori pada tuksi pulan non tumulak ya monosan bagas bagaso tok tangyahu kamu hami asal boleh juga sakai pasok kami tutiki nanang ro dihamu amanami ilanami songong hata pangapu siap kami bona hasuton asa dirok na tua asa tutu main na dur tio main na lote hata nauli hata nadinggan na pinasaha muna tuhami amang raja nak sori pada saya unang matong muga unang matong mose asa nok 10 ma tujuan 10 anu hata nauli hata nadenggan ng pinasaha mo na amang no tamu inang papuhay matong hot martongan jabu laos sidon nami tuhamu amang raja dukta taruan ang non ama namyong tuparedal pasaktinani rap pumudo behitan no dison ima na mabagi turu-turu silang anong naktabangan nakinan asa dos rohata asa horas mahamu na dua nami horas mahami hasudon siloboti mahami baduto jadi arok ko iti persirangan asa wet kami Halakan menit silang orang. Ali apa? Ingat toh. Mana nonton? Udah nonton ya.
songkok hadua Nah, enggak masih. Iya dong. Aduh, ada apa kamu? Aduh.
sekian Tua Mangkuru Jemaat telah manjahau manang patorakon riwayat pelayanan di Amang Situa B Simanjuta manang Mumpung Egodoli. Tatami Homa Pemulaun ni Amat Kasih Tua Berlin Simanjuta manang Mumpung di Huriau. Di tahun 1927 Tarjoma amat tahun lereng situa di Huriau KPI Arpinaga pemuda sida opat talak. Di tahun mana tanggal 26 Desember tahun 1924 manang Natal Nabadua terpasu-pasu nasida mana dibaptis di Huriau gabe situa Binuh di tengah-tengah ni Huriau tahun Imam Alahi Nawat na yuluhon ni halahamata padi tabi sida putar di tengah-tengah ni Huriau diaka tahun naksal pemulauan amat tahun menudo ibana mangulahon tohonan na asitwa jalaring gasdo ibana sermon dohok maraming jalamolo pe kusuh kami na sida membuat berguru baru atau darutung rakdon sitwa lubis atau diuloi aturan di Huriau jala pitor masuk do ibana tupunganana di tengah-tengah Huriau najului dung tertabal imana gabe situa negok di tengah-tengah ni Huriau. Ya matahun dari kesdo maraming nape merdagang manang berbuniaga mana perbangun manang tumidan disangakan do mulak hari Sabtu budarina asa maraming alanima ingoto dihamu na paparan ni amat tahun ingot tamu bahaulau nain di tengah-tengah ni Huriau. Berjuda di mana mengulahon tahun nak pesipata urang pangatusiun di sermon jala juk do berpanukun dorong padida nasida taring waktu penjabaran ni akajamita. Di tahun 2010 sangkap ma persaiton tuhadirion na ibanginahon ibana ma Huriau asa pensiun sian hasil tua. Di tahun 2010 akhirnya pensiun ma ibana ala di bahasa persaiton di kuari Mei pensiun sakit yang ala ni umur ada pensiun alai ala nu masuk persaiton di tengah-tengah ni pamatangan pensiun ma amat tahun tiki ni uluhon ni pendeta lagi pasarin. Jadi ulama amat tahun berlalu di Kapion lelengna 24 tahun. Di hamuna yanakon mana peparan yang amat tahun yang berholo jauh di amat tahun marmudu yanakon na tung nareke dong permulunyon ditiking uluna lau marparjokon hamuna 2 bawa 5 buah dan aku habis sebulan dan juli lau berbuniaga pengaribuan di Simapta alani masih hornami itu hamuna ingot tamu perjuangan dia matau di padalanan ni uluna jala ingot tamu ulau naik di uluna takadik tinandang asadot na dua-dua mati kaza tinggal piringan walau mati mebian
keluarga dari bagasan habak ni roha atani debata nabui mangapuli roha muna jala mangalemon gugu di hamuna dari bagasan habak ni roha wenit hami mai siap Sarmen 20 ayat 12 Zangonon madidok nunga di hosiko andukku gabe endekku nunga di tanggal ho horiku dungi di ho hosono tuau lasni roha jahami salnai nunga di hosiko andukku gabe endekku nunga di tanggal ho horiku dungi di ho hosono tuau lasni roha ido yang bu sahatnya lawan nelayan mana mamene mana makita ko ini mana bakini amat tahu punya guru di mana sahat dari antara malu kita apa malu dalam
Ada di mata, saringan di mata-mata, lawan kabalatan atas kekeri keimanan persatuan binaan. Tersurat di Matius 7:5 ayat 4. Martua makna marsaroha, ay siapulor do nasida. Ido se di Jokoma ayat 7 ayat 4. Ida macai Eropa tahu dia jalan tangannya ke naso bernato tahu binar gua halang natikan hidup saya bina hati jalapan akan telu-telu di batu karbo. Romawi ayat 10. Ayu rajumi akasi tahu motivasi yang itu. Kira suadong do bertiba to pasangapon si papataron tu kita suruh. Sada Korintus 10 ayat 10. Orang pangjulan apa tu di jolong mado nang bangun ayat kamu. Haposan do debata nang luason namu ujunana lobisian gogona. Ibadah do karohon pangujunan ni laus ibadah doha mabain hapatiana asa tahun kamu. Psalm 27 ayat 6. Tahunak tahe dengan bahasa dohot masin roha mengitiu tahu sadalingau mengul. Jalan mulak aku masubak membagas di Jehovah sadaling-lilingna. Job 10 ayat 25. Etakas do bodo mangul do si panguluau. Jala ibadah parfu di jong-jong di atas sorbo. Jala ia dumuk malak ke belik-belikko. Jala balu aus yang sibukor hidup kuma di batang. Amin. Sai jagawan ni Jehovah doho laho luar doho laho domo olat nyon sa rodi salile. Amin.
lo métete. Jelas. Seraput dong. Oh, iya, kan? Aman. Oh, mamu tusong na ready. Ada di sini. Tusong mas majusong do pako. Putar. Putar mah putar. Maju maju. Putar. Betul mah. Ya, nangis. Betul tinggal lu jalan-jalan. Palan agak tanah udah agak lembek. Ya, oke turun Mas tali. Ngapa sih tali? Baik mau maju. Dulu tadi saya masih tunggal langsung stop. Sama tali depan tugas saut. Nah, berdua tadi saya tarik. Berdua. Ayo juga angkat, angkat. Langit area. Terus kantong. Berdua. Oke. Tarik kamu. Tarik sih. Raksan. Unang coba lu. Bulu marindi mahita. Emang tuh amang bendahara. Marindi hita sian nomor 330 mayit sero. Sonang mamudum hona mertui tatorco saya. Sonang mamudum hona mertuai namararia siang rauni nani ulahu dihajar maut jarana mani Ale situa Berlin simanjunta. Siantano do parmulan ni dagingmu mula mai gabetano. Alai Tuhan debatana manopaho. Doho Tuhan Yesus Kristus na palua hoko siat dosa. Doho tondi parbadia na manjoho Tuhan uluan na sora sudah. Imana mangaramu tiorbu ni bakem pai maro ari parpudi. Amen. Martua maaka nama te di bagasan Tuhani ola nion. Tutu di dok ton di mansohok manasida sian parukilo nasida. Ay namangi matu nasida na niula nasidai. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo debata na punahami. Roh di sude ngulunami. Selehom mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha mi paimau Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saha tu tangamu maton di dohok daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Selehot ton di mi manugu-nugu hami. Asa diramoti hami. Muluhu-bulus hami rurani ligoman ni hamatani. Asima roham saya pamasuk mahami sogo. Tuha sonangan na sunding gani. Amin. Ilaw matiki tu keluarga law mandabutano manang manabur bunga mardongan hatani debata.
Rasa jolma ikon mate ikon mago sibu kita torso. Rasa jolma ikon mate ikon mago sibu Amoru ikon mate asa tundengan muse dagi ondo gawe laki jarai kondo malaki aisa sogo bagi Tuhan Rak mangidohom mahita tutihata di bata marhite tangiang nani ajar honni tuata Yesus Kristus. Alea manami dari benogijang, saya bilang bagi amagwar, saya roh marajom, saya sahab malum dan ham di benotong songan di benogijang. Lea matahaki dari guru siapa, saya sama sesama misong pasangan, biru dari dengan nama sesama, umat kami tuh kini tembang junat, berdua mahan siapa, ayo orang berada Doa tergugur, roh dia sahab salib. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Do holong setia nasian de batamata. Do parsaoran ton di parbadiama. Mandongani hamu saluhutna. Amin. Marindi mahita sian buku ende nomor 210 sia ayat sada saarodi 2 hu ma dikubur. Sedo ale ale